Tus kawg koj. No no, ob tig. Qhib npaij. Qhib tus, cuaj ntiv ka. Tsum taub hau lus. Tsum, ntu quaj ntshaus tso, ntu quaj ntshaus tso. Ib, ob, peb. Txus lwm, txus lwm, txus lwm. Txus lwm. Kuv los nyiam no. Kuv nyiam ntshai tig. Ob tig, ntxeev. Ua, mas lwj lub nrws lauj. Ob xwb mas. Lwj mas lam li yuav tsub ntawd. Tuaj hais tag ntau ntau ib tig pom ob tig. Koj twb tsis nyob nyob tos mas a. Rov los ib tiag txheej ces ua li yus los ib tiag xwb. Mas twg lawm? Tsawg tig? Tsw ib tig li. Txuj koj ha. Txuj koj. Tsw tig. Yog, zag no mas ib yam los rau tig lauj. Cuaj hmoov npib yeej mas koj saib koj ua cas npaj. Ib, ob, peb, plaub, tsw, rau. Ib, rau tig. Ib, ob, peb, plaub, tsw, rau. Tus li, koj kwv ua tsawg tig ua 10 tig thiab los? Lwj tuaj nag nag a. Twb yog li hais no mas, yog no mas twb yuam kev lawm. Yog lam ntau yuam kev lawm mas li mas yuam kev xwb. Ib tig. Tsib tig. Tsib tig, ho neeg daum. Txoj koj qeej. Tua tsis tua. Tua lawm. Tua lawm. Saib zag no yuav ua cas lawm. Rau tig. Npau taws zog, npau taws zog, npau taws zog, npau taws zog. Kuv tuaj yuav noj koj xwb tuag. Yog kuv yeej los kuv yuav noj xwb tuag, koj yeej los koj yuav noj xwb tuag. Ib tig. Txus koj ha. Caum sib caum ib tig ha, tsis deem xwb, me tsis yeej kuv. Ob tig. Ob, ib, ob, ib. Qaij ntshav tuaj nrov lawm os. Qaij ntshav cov txiv diav mas. Kuv plaub plaub nplig caj nplig tuag tag mus muab kuv ntiv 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 mas plaub ntxhuv tag li ne. Plaub tag tag li. Ua cas ua no, saib npawg Lwj mas cov dab cov hauv li lawm xwb ho. Ob tig. No xwb, ib tig, ob tig, peb tig, plaub tig. Ua li ces mob tau xwb li. Npau taws txus tom tej muab vas tshawj ua yam. Muab tus li koj muab ntiv tig. Ib tig xwb. 20 tig na. Koj pes tsawg, xav teev no tes no, teev tsis ua kav chawj tso koj no ib dawb ib tig. Los ob tig. Nees nkaum tes yuav thaub tuag, Poob Nab Xab ua nees nkaum tes. Nees nkaum tes twb tshuaj twb kav ua, kav hlo, kav koob kav lawm. Nees tiv, nees tiv. Peb teg. Tsis ua, lawv koj ib teg. Kuv tus no ib lub tsis npawg lwb os. Ib teg, ob teg, plaub teg os, yuav peb teg ne. Peb liaj xab xab. Nag mas yawg npam yawg ko yawg tus yog tseev no yawg ntaus cua lwj lwj tsis tseev tag kev. Tshuav kuv me tsis cog kuv li. Ntaus ib teg, ib teg xwb. Kuv ntaus ib teg xwb. Kuv ntaus ib teg xwb. Ob teg. Theo koj. Ntxaiv. Yog. Ib teg. Tsis zoo sab. Kuv los tag mas kuv tseem noj ob teg xwb. Yus, tod tuaj tseev zus. Npa tag tag mas koj txhawj tsis li. Rau tes, rau tes, rau tes, rau tes. Ntoo quab ncaug, ntoo quab ncaug, ntoo quab ncaug, ntoo quab ncaug, lwj lub taub hau xwb. Phij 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 no. Nyob kis mas lwj lub moo mas nto plaws YouTube. Ua dab tsi txhob tso hauv, tso tus tso peb nyob kis nws peb pum peb pis tiag. Kis tso mog. Pis xwb tau li. Los nyam. Ib no puab xwb. Koj los no me ntxawg. No ib yam ib teg. Twb npawg ib yam. Tim no tsis mob, yog tias tim kub no nov nrov nkees kis ua mas. Thav tau tuaj loos tas ab. Pleev dub. Txhob yuav ntawm ha. Ob teg os. Muaj tus no zoo lus lawv me ib teg hab rau deem xwb me no me. Yim nees los ntiv lauj. Ib, ob, Nyob kis mas kuv muab kuv tus ntiv tes no liab mas kuv coj ntiv, ntiv pob zeb ntiv yam twg. Tseem tsis yog xwb tus tawv. Yog kom seb ib los ntiv puab xwb npawg Lwb. Kuv saib kuv npaim tau mog. Saib ntaus xwb. Lam ntaus ib teg na, ntaus tsawg teg tuaj los. Tsawg teg tuaj los no. Qaub npaim na khoob xwb. Nas twg dai. Koj saib ntaus los kuv ntaus xwb na, kuv tsis ntaus koj, tab sis koj tswj los lwm tiag koj ntaus. Lwm tus tsab ruam, tsab ruam. Kuv tsis tau muab npaj qhib ntawm no. Lwm tus oob tsis muaj dev koj ntaus no. Hais li, twb yog koj ntaus lus lus hab kuv kheev kuv lub tso ib ntxiv hab. Ua li me rov ntiv laim ob tug. Muab npaj laim. Tsw ua lawm. Ob ntiv. Xaa mus zoo los puab tsis mus zoo li ntiv. Kuv yim xwb mog. Sib zoo ob tiag. Ib, ob. Yim ua ces no. Yim ua ces no. Aib yog twb tsis tus peb teg plaub teg tsuas. Cuaj ces tuaj lug los mas. Lwb tsis no. Tuaj khaum tsav tus, tuaj khaum tsav tus cas es. Ua tas tswv fuv su tam sim na. Tswv tes. Kuv no. Kuv tswv tes. Kuv 10 tes. No lwb ob tes, no lwb ob tes, no lwb ob tes. Tseev nkaus plab, tseev nkaus plab nyob ywg no. Hais ob tes os ha. Txhais tes koj quab pim. Ua khawv koob tsis lo lawm ntshai. Txawm koj tuaj khuv zog los tuaj kab zog los noj lauj. Tau ib, 10 tes, 10 tes, ib ntiv pauv, ib ntiv pauv. Tsis koj aib. Lawv ib ntiv pauv xwb mog. Saib koj, koj saib aib. Koj saib yoov no. Ua lo hab tus. Yog cas tsis ua, mus kab zuag huab tsawm tab mas cab. Tswv tes na, lwj tswv tes. Lwj tswv tes ntau lam ua xwb ka. Ua kag tswv tes lawv, lawv kag. Nyob koj, nyob koj. Lawv kag. Tuav tsis nyiam tes tham tes. Ib yam li. Kuv tas cuaj dub tuag tsis ntau cuaj laj no ne. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau. Twb xav noj puab yim ntiv mas yuav sawv tsees ntawd li. Yav me ntiv lwj me ceev nkaus plaub ntiv. Tswv tes rau npawg Lwj. Tswv tes, peb ntaus tswv tes. Tus yuav tub tswv tes. Txom qeej tsis txom, tsis txom ces, tsis txom ces kuv nom koj. Ib ob. Caag tsis khov, noob, zoo nkaus xaab hlwb hau no tshwm plawm xaab tod li. Muaj mas ib kom xyoob. Cas ya. Hmo no kev los ces tas li no na, cov phooj ywg na, li tus ntiv tes muaj yug koj qhuab pim.